is from freshman undergraduate course ከሆነው የፍሬሽማን ማቴማቲክስ ነው የሚሆነው freshman mathematics unit 1 part 1 ነው የምናየው unit 1 ደግሞ it is logical propositions and set theory የሚለው ዩኒት ነው ማለት ነው so interesting የሆነ ፓርት ስለሆነ የትም ሳትሄዱ በጥሞና እንድትከታተሉኝ stay with me don't go anywhere in order to introduce you with the content of today's tutorial ዛሬ የምናየውን ታይትሎች ለማስተዋወቅ ያክል ዛሬ mainly የምናየው logical connectivities የሚባሉትን እነ and እነ or እነ if and then እንደገና if and only if እና መጨረሻ ላይ ደግሞ negation የሚሉትን logical connectivesን የምናየው ይሆናል I hope it will be helpful for you አሁንም የትም ሳትሄዱ በጥሞና ተከታተሉኝ If you are new for Fortino Academics, ለፎርቲኖ አካዳሚክስ አዲስ ከሆናችሁ የተለያዩ አዳዲስ ቪዲዮዎች ሲሰሩ እንዲደርሳችሁ ፎርቲኖ አካዳሚክስን ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ ከወዲሁ ለምታደርጉልን ትብብር ደግሞ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። በነገራችን ላይ ይህ ቱቶሪያል ለፍሬሽማን አንደርግራጁዌት ተማሪዎችም እንዲሁም ደግሞ ለ11ኛ ክፍል ተማሪዎች ስለሚሆን መከታተል የምትችሉ መሆኑን አሳውቃለሁ እንዲሁም 12ኛ ክፍል ማትሪክ ተፈታኝ ከሆናችሁ ይህ ቱቶሪያል እንደሚጠቅማችሁ በዚያው አጋጣሚ ለማሳወቅ ፈልጋለሁ So to begin with let us see what the definition of proposition is proposition ማለት ምን ማለት ነው የሚልና ተያይዘው ያሉ ኤግዛምፕሎችን እኔ መጀመሪያ ላይ So the definition proposition ማለት is a kind of a statement ሲሆን is a sentence which has a truth value either true or false but not the both which means that propositions are sentences or they are statements and that sentence has truth value አለው ማለት ነው truth value ማለት ያ sentence ወይ እውነት ነው ወይ ውሸት ነው ብላችሁ መናገር የምትችሉት አይነት sentence ነው ማለት ነው so proposition ሲባል ለምሳሌ stand up ብትሉ it is not a proposition because it is not a statement ተነስ ማለት እውነት የሚሆን ውሸት መግለጽ አንችልም በዚህ ስቴትመንት ላይ ግን ለምሳሌ ውሃ ቀለም የለውም ብል it is a proposition እውነት ወይም ውሸት ሊሆን ይችላል የውሃ ቀለም ቢጫ ነው it is proposition statement ነው እውነት ወይም ውሸት ብላችሁ መመለስ ትችላላችሁ so proposition is a kind of a statement ሲሆን ያ statement ደግሞ truth value አለው ያ truth value ደግሞ it has to be true or false ይሄ ማለት ግን መልሱን የግድ ማወቅ አለብን ማለት አይደለም statement ሆኖ ያ statement ወይ false ወይ true የሚባል አይነት statement መሆን አለበት እንጂ it doesn't mean that we have to know the answer ብለን መውሰድ የለብንም the above definition does not mean that we must always know what the truth value is አሁን እንደነገርኳችሁ ነው indeed for a sentence to be proposition and sentence proposition ለመባል it is not a requirement that we be able to determine its true value ማወቅ የለብንም እውነት ወይ ውሸት መሆኑን ማወቅ የለብንም ግዴታ አይደለም ግን that statement must lead you to say true or false የምትሉበት አይነት statement መሆን መቻል አለበት ነው ኦኬ ለምሳሌ ናይሮቢ የሱዳን ዋና ከተማ ነች ይሄ ማለት መልሱን የግድ ማወቅ አለባችሁ ፕሮፖዚሽን ለመባል አይደለ ይሄን ስቴትመንት ፕሮፖዚሽን ለማለት እናንተ የግድ መልሱን ማወቅ አለባችሁ ሳይሆን እውነት የሱዳን ዋና ከተማ ናት አይደለችም የሚለው ወደ ምን ይወስደናል ትሩ ወይም ፎልስ ወደ ማለት ስለሚወስደን የሲሪዝ የፕሮፖዚሽን ብለን እዛ ላይ እናበቃለን ማለት ነው ለማለት ፈልገው ነው ሪማርክ every proposition has a truth value ማንኛውም ፕሮፖዚሽን truth value አለው ወይ ትሩ ነው ወይ ፎልስ ነው ትሩ ሲሆን capital T which is bold እናረጋለን false ሲሆን ደግሞ it is denoted by capital F which is bold ተደርጎ represent ይደረጋል ማለት ነው ብዙ ጊዜ now let us see some logical connectivities logical connectivity which የሚባሉትን ወደምናይበት ኮንሰፕት ላይ መተናል ነው ምን ለማለት ተፈልገው ነው እዚህ ጋር proposition አሁን ምን ማለት እንደሆነ አውቃችኋል እዚህ ጋር ደግሞ የምናየው ሁለት ፕሮፖዚሽኖችን ወይም ሁለት ስቴትመንትን እያገናኙ ኮኔክት ያደረጉ ሌላ ስቴትመንት ወይም ፕሮፖዚሽን መፍጠር ማለት ነው ሁለት የነበረውን ፕሮፖዚሽን ወይም ሁለት የነበረውን ስቴትመንት
በኮኔክቲቪቲ ወይም በኮኔክተርስ ኮኔክት አድርገን አንድ ፕሮፖዚሽን ወይም አንድ ሴንቴንስ ማድረግ ነው። ይሄንን ለማድረግ ደግሞ ብዙ አማራጮች አሉን። ከነዚህ መካከል ቀጥሎ የምናያቸው ይሆናሉ ማለት ነው። So in mathematics discourse we can form a declarative sentence. Declarative sentence ማለት ያው proposition ማለት ነው። ፎርም ማድረግ እንችላለን by modifying a sentence አንድን ሴንቴንስ ኖት በመጨመር ብቻ ሞዲፋይ ማድረግ ይቻላል። ወይም ደግሞ by connecting sentences with the words ሴንቴንሶች ከሆኑ ደግሞ እነሱን ሴንቴንሶች በኤንድ በኦር እና በኢፍ አገናኝተን ወይም በዘን and also if and only if በሚሉ በእነዚህ አገናኞች ያገናኘን አዲስ ሴንቴንስ ወይም አዲስ ስቴትመንት ወይም አዲስ ፕሮፖዚሽን መፍጠር እንችላለን። ኦኬ ኖት ከሆነ የነበረውን አንድ ስቴትመንት ሞዲፋይ ማድረግ ነው። ይሄ ሰውዬ ጀግና ነው ከዛ ኖት ስትጨምሩበት ይሄ ሰውዬ ጀግና አይደለም ይሆናል። this is modification። ሁለት ስቴትመንቶችን ደግሞ ማገናኘት it is what we call connect ማድረግ ነው። ኮኔክተሮቻችን እዚህ እንደ ኤግዛምፕል የምንወስዳቸው ማናሉ? አንደኛ we have end የሚላለ ሁለት ሴንቴንሶችን ወይም ሁለት ፕሮፖዚሽኖችን በኤንድ ማገናኘት እንችላለን። ሁለት ፕሮፖዚሽኖችን ደግሞ በኦር ማገናኘት እንችላለን። if then ወይም implies በሚል ኮኔክተርን ማገናኘት እንችላለን። እንደገና ደግሞ if and only if ወይም by implies በሚባለው ኮኔክት ማድረግ እንችላለን። እነዚህ logical connectivities የምንላቸው ናቸው ማለት ነው። These 5 words or combination of words are called propositional connectivities. propositionዎችን ማገናኘት እንላቸዋለን ማለት ነው። እነዚህ ወርዶችን አገናኞች ናቸው። okay connectives ናቸው። Don't forget that these 5 words which are if and only if, implies, if or and are propositional connectivities ይባላሉ ማለት ነው። okay now note that letters such as p q r s ን ኢታሊክ አድርገን በስሞል ሌተርስ እንጽፍ ፕሮፖዚሽኖችን ይወክሉልናል። ብዙ ጊዜ የምንጠቀመው ሲምቦሎች እነዚህ ናቸው ለማለት ነው። ስንቀጥል የመጀመሪያውን እናገኘዋለን which is conjunction እናገኛለን። conjunction ማለት it is just using of the word and to connect two sentences ወይም two propositions ነው ማለት ነው። endን ተጠቅመን ሁለት ሴንቴንሶችን ስናገናኝ ወይም ሁለት ፕሮፖዚሽኖችን አንድ ለማድረግ ስናገናኝ we are using conjunction and it means that we are using the word and ማለት ነው። so when two propositions are joined with connective and ሲገናኝ the proposition formed is a logical conjunction ይባላል። አዲስ የተፈጠረው ፕሮፖዚሽን ማለት ነው። and it is denoted by በዚህ ምልክት ነው ሲምቦሉ ይሄ ነው የኤንድ ማለት ነው በዚህ ኮንጀክሽን ላይ so the logical conjunction of two propositions p and q ብለን የምናነበው የሚጻፈው ደግሞ ይሄው ምልክቱ p አድርገን እቺ ምልክት አስገብተን q ነው ሪድ ስናነበው ደግሞ p and q ብለን እናነባለን ወይንም ደግሞ p conjunction q ብለን እናነባለን ማለት ነው። እሺ ከዛ P and Q are called the components of the conjunction. P እና Q የዚህ አዲሱ conjunction P and Q የሚባለው conjunction ኮምፖነንቶች ናቸው and P and Q can always be true if and only if P is true and Q is true. አሁን እዚች ጋር የትሩዝ ቴብሉን ላምጣና እቺን ኤክስፕሌን አደርግላችኋለሁ። the truth table of the conjunction is this one. አሁን probability እናስቀምጣለን p አንድ ፕሮፖዚሽን ናት እቺ ደግሞ ሌላ ፕሮፖዚሽን ናት ትሩ ሊሆን ይችላል ፎልስ ሊሆን ይችላል ትሩ ፎልስ ብለን የነዚህን ፕሮባብል የሆነ ኮምቢኔሽን እናስቀምጣለን ማለት ነው። ብዙ ጊዜ ሁሌም መጀመሪያ እዚህ ጋር ሁለት ትሩ እዚህ ጋር ሁለት ፎልስ እዚህ ጋር ትሩ ፎልስ አድርጋችሁ ታስቀምጣላችሁ። ከዛ it is true ይሄ p and q ወይም p conjunction q is true የሚሆነው if and only if ሁለቱም true ሲሆን ነው ይላል። ምን ለማለት ተፈልጎ ነው? አሁን in simple words በአማርኛ በነግራችሁ p እና q true ካልሆኑ ማለት እኮ ነው አይደል? end ማለት p and q are true ሲሆን true ይሆናል። ኦኬ ሁለቱም true መሆን አለባቸው። ያለበለዚያ አንዱ false ከሆነ false ነው ማለት ነው። p እና q true መሆን አለባቸው ከተባለ
አንዱ ፎልስ ከሆነ ምን ያደርጋቸዋል ማለት ነው? ፎልስ ያደርጋቸዋል። ኤንድ ከተባለ ነው ፒም እና ኪው ትሩ ሲሆን ብቻ ነው ትሩ የሚሆነው። ኤንድን ተጠቅማችሁ አንዱ ትሩ ሆኖ አንዱ ፎልስ ሆኖ ከዛ የሁለቱ አንድ ላይ የሚቀላቀለው አዲሱ ፕሮፖዚሽን በፍጹም ትሩ ሊሆን አይችልም። ሁለት ፕሮፖዚሽኖችን ስናገናኝ የሚመጣው አዲስ ፕሮፖዚሽን ትሩ ሊሆን የሚችለው ኤንድን ስለተጠቀምን የመጀመሪያው እና የሁለተኛው እውነት ሲሆን የነሱ ኮንጀክሽን ትሩ ይሆናል። አንዱ ትሩ እና ይሄ ፎልስ ብለን ይሄ ትሩ ይሆናል ልንል አንችልም። ስለዚህ always in order to make this one true we have to remember that it has to be P and Q must be true, otherwise if one of them is false then our conjunction will be resulted as ምን ይሆናል ማለት ነው? ፎልስ ይሆንብናል ማለት ነው ብለን እንወስዳለን ማለት ነው። Okay, let us see an example for conjunction. ለconjunction example እንይ። Consider the following proposition. ይሄንን proposition consider እናድርግ። ከዛ እነዚህ propositionዎች የመጀመሪያው p ምን ይላል? 3 is an odd number ይላል። Yes, it is true እንደምታውቁት። ሁለተኛው ደግሞ q which is 27 is a prime number ይላል። 27 ከሱ በታች ያሉ ሁለት ቁጥሮች ተባስተው የሚያመጡት ቁጥር አይደለም which is false ነው። 3 እና 9 27 ስለሚያመጡ ማለት ነው which is false. And the third proposition is Addis Ababa is the capital city of Ethiopia ይላል which is true አይደል? ከዛ እነዚህን ተጠቅመን የሚሰራ ኮንጀክሽን ለምሳሌ p and q ቢለን የሁለቱ ሪዛልት true false ነው አይደል? true and false ሲሆን በኮንጀክሽን ቴብል መሰረት ሁለቱም ትሩ ከሆነ ብቻ ነው ትሩ የሚሆነው። ስለዚህ የሁለቱ ኮንጀክሽን p and q ምን ይሆናል ማለት ነው? is going to be false ብለን እንመልሳለን። ሌላው p and r ሲል true እና true ከሆነ as you can see true እና true ከሆነ our answer is going to be conjunction results as true ሆኖ ይመጣል ማለት ነው። Now let us look at a disjunction which is connecting to propositions using the word or. እዚህ ጋር የምንጠቀመው or ነው. In order to make two propositions to become one we will use connective or in order to make them one ማለት ነው። ስለዚህ when two propositions are joined with a connective or the proposition formed is called a logical disjunction ይባላል። አዲስ የሚፈጠረው proposition logical disjunction ይባላል or it is denoted by v በሚል ምልክት denote ይደረጋል ይለናል። So the logical disjunction of two propositions p and q is written as disjunction ሲሆን የሚጻፈው p v የምትመስለው ምልክት ታረጉና q ትላላችሁ and you have to read it as p or q ብላችሁ ማንበብ ነው። or else ደግሞ p disjunction q ብላችሁ ማንበብ ትችላላችሁ። and this is always is false. This is false if and only if p and q are false. ሁለቱም false ሲሆኑ ብቻ ነው false የሚሆነው። እስቲ እሱን እንየው መጀመሪያ በዲስጀንክሽን ቴብል እንይ። this is a disjunction table truth table ነው። እንደምታዩት የp true አለ false አለ፣ የq true አለ false አለ። ስለዚህ በሙሉ true ይሆንና the only thing that is going to be false for a disjunction is when p and q are both false ሲሆኑ ነው። ይሄንን ለማብራራት ያክል አንደኛው እውነት ወይም ከሁለት አንዱ እውነት ከሆነ እውነት ነው ስትሉ እንደማለት ነው። ኦኬ ከሁለት አንዱ or ወይ ይሄ እውነት ነው፣ ወይ ይሄ እውነት ነው ወይ ይሄ እውነት ነው፣ ይሄ እውነት ነው። ስለዚህ እውነት right ወይ ይሄ እውነት ነው፣ ያው ይሄ እውነት ነው። ስለዚህ እውነት ወይ ይሄ እውነት ነው ሐሰት ብላችሁ ታስቀምጣላችሁ because both of them are false። ስለዚህ በዚህ ሐሳብ አእምሮአችሁ ውስጥ ማስቀመጥ የምትችሉ ይሆናል ማለት ነው። ከምትሸመድዱ ይልቅ በኦር ጊዜ ወይ this either this one or this one is true አዎ ከሁለት አንዱ true ነው። okay so you can say that either p or q is true ከሁለት አንዱ እውነት ነው። ይሄው ከሁለት አንዱ እውነት ነው true ከሁለት አንዱ እውነት ነው። አዎ ከሁለት አንዱ እውነት ነው። ወይ ይሄ እውነት ነው። አዎ ይሄ እውነት ነው። ወይ this one either this one or this one is true
false ብለን እናስቀምጣለን አንድም true ስለሌለ ማለት ስለዚህ disjunctionን በዛ ማየት ይችላልላችሁ so now let's see an example so example ለማየት ያክል consider the following propositions p1 እንደቀደሙ ነው qም እንደቀደሙ ነው and R Nairobi is the capital city of Ethiopia which is false now so we have propositions true false አለ now combinationአቸውን በdisjunction እናያለን ማለት ነው ከሁለት አንዱ true ከሆነ true ነው ሁለቱም false ከሆነ ብቻ ነው false የሚሆነው የሚለውን እንይዛለን p or q ማለት true or false so true ይሆናል ከሁለት አንዱ true ከሆነ true ይሆናል ማለት ነው ከሁለት አንዱ true ነው ማለት ነው አዎ ትክክል ነው p እና r so p is true and this is false P is true, right? And this is false. Okay, ችኛዋን Q ብላችሁ አንብቡልኝ. Okay, this is Q because we say 27 is a prime number ስላለን Q or R which are false and false ስለሆኑ and the logical disjunction result ያመጣነው ደግሞ ምን ይሆናል ማለት ነው false ይሆናል ምክንያቱም ሁለቱም false ስለሆኑ ማለት ነው